Tuni pen Nu Catholic pawlpi in Saint John Lateran Basilica biakinnpi i pawi ni-in hong ciaptehsak hi. Tua biakinnpi pen huang lianpi a nei Lateran a kici innkuante i piak ahih manin Saint John Lateran Basilica ci-in min a kiphuak ahi hi. Pope Sylvester khatna pa in November ni 9, 324 kumin Rome ah Pope ahih phawkna le ciaptehna zong ahi hi. Hih biakinnpi pen Rome le leitung bup a biakinn khempeuhte lak pan a om masa penpen biakinnpi ahi hi. Thungetna biakinn cih pen nam tampi takin kikhenin khatna ah chapel kici hi. Chapel cih pen innkuan khat in thunget nadingin i koih tuam inn dei khat peuhpeuh ahi hi. Nihna ah church kici hi. Church i cih ciangin khua khat, parish khat a i neih mipi kikhop theihna mun ahi hi. Thumna ah cathedral kici hi. Cathedral i cih pen diocese khat sungah siadawpa tutna biakinnpi ahi hi. Lina ah basilica biakinnpi hi-in, hih basilica cih min pen Pope-te bek i piak theih min ahi hi. Tua basilica biakinnpi pen minor le major ci-in kikhen lai hi. Minor basilica cih ciangin gam tuamtuam a om basilica-te ahi hi. Major basilica i cihte pen Pope-te tutna Rome khuapi a om biakinnpite hi-in, khatna ah Saint John Lateran Basilica, nihna ah Saint Peter Basilica, thumna ah Saint Paul Basilica le Saint Mary Basilica ci-in om hi. Tua basilica lite lakah Saint John Lateran Basilica pen a om masa pen le biakinn khempeuhte i piankhiatna nu in kiciamteh hi. Hih thungetna Lateran Basilica pen Europe gamah a kum tam penpen basilica khat ahi hi. Kum 400 hun lai-in tuiphum pah ahi Misiangtho John the Baptist min vawhin Saint John Lateran Basilica na ci uh hi. Kum za tampi sung bang meikang, huihpi, guahpi, zinlinna le kekdennate pan nawngkaina om lo hi. Biakna tangthu sungah a thupi mahmah biakinn khat hi-in, kum 1870 cin malamin Pope-te tutna innpi zong ahi hi. Biakinn sung teng khempeuh pen hih i muh bang dan mahin Topa Jesu le a nungzuite lim tawh kidim hi.